awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu koma awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdaliso mpasetu muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo muluzanise awa atati leloli munakwatisa damu ndi ava kalelo awiri aimamu mwamuna ikazi umzimu wakuyera mdali. Yafikanso nthawi yathu imene tikhalire kupitirizabe kuphunzira kuchokera m'buku lopatulika. Ndipo tikhalire kupitiriza kuphunzira zokhudza banja pa gawo lokhudza ana. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndani Longwe School Biblical Studies ku Longwe ku Mitundu. Mwina mukhoza kukhala ndi funso kapena ndemanga, mukhoza kutipeza pa manambala awa 0822 766 komanso mukhoza kupeza phunziro limeneli komanso maphunziro ambiri pa tsamba lathu la YouTube. Kungowangana Longwe School Biblical Studies mudzatopeza phunziro limeneli komanso ena. Komanso pa tsamba lathu la Facebook kungowangananso Longwe School of Biblical Studies. Pamene tikupitirizabe kuphunzira zokhudza banja, ndipo phunziro lathu la lero la namba 15 pamene tikuphunzira zokhudza ana. Taona phunziro lathu la mbuyo kuti ana zimatani, ndipo tataona kuti ndi mphatso imene imachokera kwa Mulungu. Taona zitsanzo zabwino zimene zatithandizira kumvetsa fundo imeneyo. Koma tsopano phunziro la lero tifuna tiphunzirepo za zomwe tiyenera kudziwa kapena ayenera kudziwa kuchoka kwa makolo. Kuti kodi ana ayenera kudziwa zichani kuchokera kwa makolo awo, kapena amayenera kuphunzira zichani kuchokera kwa makolo awo, kapena ndi udindo wanji ana pa moyo wawo kapena moyo wa pabanja pawo. China chilichonse chimakhala ndi nthawi, ndipo mukapanga china chilichonse pa nthawi yake zimakhala zabwino. Pali zinthu zina zimene mumazipanga zili zabwino koma nthawi yolakwika sizimathekayi, zimakhala zolakwika ndithu. Kwa amene analimapo amadziwa mwina ukalima mbewu ngati yachimanga, chili ndi nthawi yothira fertilizer okulitsa, chili ndi nthawi yothira fertilizer obereketsa. Ukaponya nthawi zimenezo mbewu yako simachita bwino. Ndizilinso chimodzimodzi pa ana, china chilichonse chili ndi nthawi yake. Mlembi wa buku la Miyambo Solomoni, munthu ameneyi kuti Baibulo atidzetsa omutchula kuti anali munthu wa nzeru kwambiri, zinabweradi nzeru zake pachione. Chifukwa pali zinthu zambiri zimene anayankhula zimene zimaonetsa ndithu kuti munthuyu analidi wanzeru. Pa buku limene la Miyambo chapter 22 pa verse yake ya 15, Solomoni anaperekaponso malangizo amene ali ofunikira. Anayankhula kunena kuti chani pa verse yake ya 22 chapter 22 verse yake ya 15. Utsiru umangidwa mu mtima mwa mwana, koma ntchole yolangira idzaukitsa kutali. Ndakufuna kutantauza kuti uchitsiru umangidwa mu mtima mwa mwana, koma ntchole kapena mtengo umathamangitsa uchitsiru uja kupita kutali. Ndikuti akufuna kutiuza kunena kuti zili ndi nthawi imene tisalole kuti chinthu chake chikhale kuti chapitirira kukhala mowonongeka. Ndakuti kuti tizindikire chinthu chimenechi tili ndi nthawi yoyenera kukonza zinthu. Sanazisire pomwepo malangizo amenewo ayi. Anati timaonanso buku la Efeso chapter 5 verse chapter 6 verse 1 ndi 2, Paulo anaperekaponso udindo umene unofunikira pa mwana, kuti mwana ali ndi udindo omvera makolo ake, ayenera kumvera makolo ake, makamaka akamakamba zinthu zosasemphana ndi lamulo la Mulungu. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti pali ntchito yayikulu imene mwana amayenera ayiphunzire kwa makolo ake, kapena mwana azindikire udindo wake. Koma makolo ali ndi ntchito yomuthandizira mwana uja kuti athe kuzindikira bwino udindo wake kuti ndi otani. Ndiye tionapo zinthu zina zimene zili zoyenera, zomwe ana ayenera ndithu kudziwa kapena kuphunzira kwa makolo awo.
Ndi zinthu ziti zimene ana ayenera kuphunzira kwa makolo awo. Chifukwa ngati saziphunzira adzakula osazindikira zinthu zimene ayenera kuti azidziwe. Choyamba chimene mwana amenera azindikira ndi chinthu ichi, kuti mwana ali ndi udindo pa khomo komanso moyo wawo kapena moyo wake. Adziwe kuti ngati sakwaniritsa udindo umene ali nawo udzambweretsera zotsatira zake zimene mwina iye pa nthawi ya ina sadzagwirizane nazo. Tikaona pa buku la Miyambo chapter chake cha 13 pa verse yake ya 24, buku limene la Miyambo anatipatsa kufunikira kwa fundo imeneyi kapena anatithandiza kuti tidziwe ndithu kufunikira kwa fundo imeneyi. Miyambo chapter 13 verse yake 24 akunena kuti wolekera mwana wake osamenya amuda, koma wokonda ayambitse kulanga. Akunena kuti monga mmene taonera kuti makolo ali ndi udindo othandizira mwana kudziwa udindo wake pa khomo komanso moyo mwake. Ndakunena kuti kholo amene amakhala ndi mwana ndipo mwanayo kumulekerera osamulanga akunena kuti sitikumukonda. Koma kholo labwino mwana wake limamulanga. Ndazino kamaziva zimene zimaziva ngati koma zimene aya sizikambidwa bwino yayi. Zona mwana kummenya ayi. Koma Baibulo likutuza kunena kuti mwana amenera kuphunzira ndithu kuti ali ndi udindo pa moyo wake komanso ali ndi udindo pa manja. Ngati sakwanitsa udindo wake ayenera kulandira chilango. Mwana amenera kugwira ntchito pa khomo. Timaona mu buku la Mateyu chapter 21 verse 28 pana verse 31, munthu wina anali ndi ana ake awiri, anamuwuza wina kuti apite akalime munda, anavomera koma sanapite. Wina anamuwuza anakana koma ndamene anapita. Ndero zikuonetsa ndithu kuti makolo ali ndi udindo waukulu othandizira mwana wawo kudziwa udindo wake pa khomo. Kodi wewe uli ndi udindo wake umene ungabweretse pano? Kodi ukhoza kupangapo chani pa khomo pano? Kodi ukhoza kutani, ukhoza kuthandizira bwanji banja lathu lino? Ndero tikuona ndithu kuti makolo ali ndi udindo othandiza mwana wawo kuzindikira kuti mwana iweyonso uli ndi udindo. Chifukwa zimene akuphunzira kwa makolo ndi zimene zikamuthandize iye akakhaso payekha. Zimene zikamuthandizenso iye akakhaso ndi banja pena. Zikamuthandizira kuti akati kukhala nzika yabwino. Ndiye udindo woyamba umene ulipo pa makolo kuuza mwana umenewu omuthandizira mwana kudziwa udindo wake komanso wa moyo mwake, komanso omuthandizira kuti ngati suchita zinthu zoyenera chilango chidzakupeza. Nthawi zina zimachitika makolo amakuti iwetu ndikumenya iwe, wangomanga zakuti ndikumenya, mwana uja panga zichosomenyedwa, mwana uja saphunzira. Akaphunzira zimene zichazo pa banja zimamuthandiza sura akaopeso lamulo la dziko. Chifukwa akadziwa kuti ngati kubanja kuja nkatere ndimapeza vuto ili, ndiyo nanga kudziko ndikatere ndidzapeza vuto lanji. Ndiye kuti tikuona udindo umene makolo ali nawo pa mwana. Chachiwiri chimene timachiona chimene chilipo pa makolo kwa mwana ndi chani? Ana aphunzire kufunika kugwira ntchito, ali ndi udindo atoze ndiye kuti nawonso ali ndi udindo odzatha kusamala manja lawo kapena makolo awo. Paulo pamene alemba buku la Timoteyo, 1 Timoteyo chapter 5 verse 8, anafotokoza ndithu kuti mamuna ali ndi udindo osamalira banja lake. Ndipo kuti munthu amene walephera osamalira banja lake amakhala oyipa kuposa osakhulupirira. So mwana wina aliyense amene ozindikira chimenecho kuti ineyotu ndi udindo woyenera kugwira ntchito. Ngati pa nyumba sagwira ntchito, ndiye zina zidzamuvutanso akagwira ntchito pena. Ngati pa nyumba sadziwa ndithu kuti munthu umakhala pansi pa ulamuliro wake, zikamuvutanso akakhale pena. Pala nthenda amangosiya ntchito pa zifonso ndasiya ntchito funa bwana anga anandikalipira. Ndiona ngati ukapeza bwana wina wake kuti sakakukalipira. Ukalipira alipo ndithu, tikapeza ndithu. Ndiye tikuona ndithu kunena kuti mwana ali ndi udindo othandizira banja lake. Mwana ayenera kuphunzire kwa makolo kuti iyeyo ali ndi udindo ogwira ntchito. Timayamba kumuphunzitsa pang'ono pa ntchito zake. Koma ngati sitimuphunzitsa tidziwe kuti tikulera ana amene adzakhale mavuto. Osafuna kugwira ntchito, osafuna kupanga china chilichonse, koma ufuna kudya. Baibulo limanena kale Paulo pamene amalembera Akhristu amauza ndithu kunena kuti chani? Osagwira ntchito asadye ku Atesalonika amauza zimenezo. Ndiye tikuona ndithu ntchito yachiwiri yonena kuti mwana ali ndi udindo ophunzira kwa makolo ake kuti ali ndi udindo ogwira ntchito pa nyumba pamoyo pake. Chachitatu, ayenera kuphunzira kufunika kokhala ndi abale komanso azake abwino. Mwana wina aliyense akamakula amakhalira bwino sakuzidziwa, zoyipa sakuzidziwa. Ndero zimatengera udindo wa makolo sopano muthandizira mwana uja kuti kodi ungalowere kuti ndipo kumene sungalowere ndi kuti. Zimakhala ngati skulu.
anambira akamadzuzira mama ora zipita school sagwirizana nazo. Amaona ngati akuzunzika. Koma kuti makolo amene mudziwa kufunika kwa school timamvera zimene mwana akunena tipeza kuti ayi. Chifukwa chani sitimvera? Chifukwa chonena kuti tikudziwa kufunika kwa school. Tikudziwa kuti choyenera ndi chani ndipo chosayenera ndi chani. Chifukwa tikatero zidzatithandizira ifeyo kwathandizana. Chinthu chachitatu nchakuti ana aphunzire kudziwa kukhala ndi abale abwino. Mulungu ataona kuti sikwabwino kuti Adamu akhale yekha, anapangira omuthangatira zake. Ndazambiri ngamamba nkhani ya Daniel. Timakonda kamba Daniel ndazake. Ndiyo tikuona ndithu kuti akuonetsa ubale wabwino. Tikabwera buku la Chipangano Chatsopano, buku la Heberi chapter chake cha 11, timapeza nkhani imene Yesu buku la Exodus chapter chake cha 2. Timapeza nkhani ya Mose. Mose ameneyi analonena kuti wabadwa kuchokera ku mtundu wa ana Israeli, koma wakaleredwa ku nyumba ya chifumu ya Farao, ataloledwa ndi mwana wa Farao. Koma china chimene timaphunzira kwambiri pa Heberi chapter 11 verse 24 mpaka verse 26 amanena kuti verse 24 ndipo chikhulupiriro Mose atakula msinkhu anakana kutchedwa mwana wace wa mwana wa mkazi wa Farao, nasankhula kuchitidwa zoyipa pamodzi ndi anthu a Mulungu, kosati kukhala nazo zokondweretsa za zoyipa nthawi. Nawerenga thonzo la Khristu chuma choposa zoyenera za Igupto, pakuti anapenyerera chobwezera cha mphotho. Pa verse imene tikupeza pano kuti Mose anaona kuti ine sindinenera kutchulidwa ngati Mwiguptayi. Koma kumafunsa kuti kodi zanazidziwa bwanji? Mayi ake paja amene amamulera Mose amene lisayiwale. Nditi mayi ake amamuwuza kuti iwe koma abale ako ndi awa, iwe koma azako ndi awa, awali chonji. Nditi Mose pamene amakula ndi zinthu chata ziphunzira. Nditi kuona ndi makolo ndi waukulu ophunzitsa. Kuthandizira mwana wawo kukhala ndi abale abwino komanso kukhala ndi anzawo abwino. Chifukwa mwana payekha sangadziwe, koma ayenera kuphunzitsidwa mu njira yoyenerera. Ndeti kupeza ndithu kunena kuti makolo ali ndi udindo waukulu othandizira anawo kuphunzira zinthu zoyenerera. Chinthu chachifolo chimene makolo ali nacho pana, aphunzitse anawo kupereka ulemu. Mwana ayenera kuphunzira. Mwana ayenera kuzindikira kuti ali ndi udindo ophunzira kwa makolo kupereka ulemu. Ndawi zina kwa nthawi zakazuka ambirapo, makolo ndi mulungu wachiwiri. Sizoona, Baibulo silimanena choncho. Mulungu alipo mmodzi, kulibenso zoti makolo ndi mulungu wachiwiri. Komabe ngakhale tunena kuti makolo si mulungu wachiwiri, sizotanthauza zoti makolo sangapatsidwe ulemu ayi. Koma apereke ulemu pa chinthu choyenerera. Ndati angadzidziwe bwanji? Makolo ali ndi udindo omuphunzitsa mwana wawo zinthu zoyenerera. Kodi mwana wangayi akhale bwanji? Kodi mwana wangayi adzipanga bwanji? Generally ukamuona mwana akabadwa pali zinthu zambiri zimene makolo sakuzidziwa, koma kuti azidziwe ndipo pita pa nthawi kuti mwana akuphunzitsidwa. Ndoti kuona kuti mwana azindikire kuti pamene akukula udindo kuti aphunzire zinthu zoyenera amaphunzira kwa makolo. Limatokhala latsoka chabe upeza kuti makolo akuphunzitsa mwana wawo zinthu zolakwika, koma udindo ophunzitsa mwana zinthu zolondola zimayambira pa makolo. Ndazi zina pali makolo ena amakuti ukaphunzira chalichi, aphunzitsa kwa kusande. Mwana akamapanga zinthu zolondola atete aphunzitsa kusande simumamphunzitsa bwino mwana ameneyi. Taonani zimene achita zayi. Udindo waukulu uli pa makolo kuphunzitsa anawo kupereka ulemu oyenerera. Tikamaona pa buku la 2 Mafumu chapter chake cha 2 verse yake 23 mpaka verse yake 25. Mavesi ochepa chabe timapeza nkhani ya mneneri wa Mulungu Elisa amene amayenda. Ndali poyenda chonchija anapeza kuti Elisa uja akumuona ana ena amamuona popeza anali ndi dazi ndanamba museka kumayankhula mwachipongwe anaja. Ndetso pano inafika nthawi imene chinyama chinango choka uchire nkubwera kwa aluma anaja kwa phaipa basi. Anawa chinavuta ndi cha ulemu pa anthu akulu. Posatengera kuti kanali mneneri wa Mulungu kanali ndani, koma ulemu ndimene unavuta. Pali ana ena ndithu onena kuti ulemu umavuta ndithu, koma vuto limene luchokera kuti luchokera ku makolo awo.
Buku la Exodus chapter 21 verse 15 mpaka verse 17 amanena ndithu kuti ana amene akunyoza makolo amene ophedwa chipangano chake ali imene amene ophedwa. Koma chipangano chake ichi kuti tsimikizeso kuti ana amene ayenera kuphunzitsidwa ana ang'ono ayenera kulangidwa mwana asamangidwe chikwapu. Ayenera kulangidwa akapanga zinthu zosayenera. Ndikuti kuona ndithu makolo ali ntchito yothandiza mwana wawo kuti akhale wa ulemu. Ulemu timamuyankhula mwana, timamumenya mwana woyenerera, timamuthandizira kuti akatokhala mwana wabwino. Pali zinthu zambiri zimene mwina munthu ukakula umadzambo zinthu kuti kumene kuli makolo anga sananditere bwezi pano sanatere. Kamene kuli makolo anga ananditere bwezi pano sanatere. Makolo ali ndi udindo waukulu othandizira mwana wawo kubereka ulemu. Cha namba 5 ndi chani? Mwana wina aliyense ayenera kuphunzitsidwa kuti amatha kulakwitsa. Ndipo amenera kukozedwa ndi mayi komanso bambo. Pali makolo pali ana ena amene kapenanso makolo ena amene amaona ngati kuti mwana akalakwitsa mangoti wapagazezo okay achabwino. Akabwera bambo wako ndauza uonanso zimene achiteso. Ndati mayi uja akufuna kutanthauza kuti ngati iyeyo sangamuthandize mwana ndi othandiza uli kwa bambo eka. Koma mwalemone sizili choncho ayi. Udindo uli mwatonse okoza mwana chiyembekezo china kalipo. Buku la Miyambo chapter 19 amafotokoza ndithu molero kuti tindi udindo okoza mwana chiyembekezo china kalipo. Kuthekera kuti angabve kuna kalipo. Pa buku la Miyambo chapter 19 pa verse yake ya 18 akulankhula mawu amene mlembi amene Solomon anatipatsa 19 verse yake ya 18. Menya mwana wako chiyembekezero chilipo osafunitsa kumuononga. Akuti mwana wako mumenye chiyembekezero china kalipo. Pamafika nthawi ina imene chiyembekezo makhalibe olo mmenye olo mulankhule olo mutani palibe chimene chingasinthe fa mwana uja waonongeka kale. Ndakuti tiyeni timenye mwana wathu chiyembekezero china kalipo. Ndiyoti mwana alina kuphunzitsidwa kuti umathola kuitsa iwe ndipo malandira zilako. Ndipo ukalakwitsa udzakumana ndiso koma ndo ulakwitsa udzakumana ndiso. Sanalekere pomwepo pa buku la Miyambo chapter 23 verse 13-14 anapitizanso kamba fundo imweyo mwana alangidwe akapanga zosanira. Pa Miyambo chapter 23 verse 13 ndi verse 14 akunena kuti chani? Usamane mwana chilango pakuti ukamenya ndi tchole safayi. Akuti mwana ukamenya ndi tchole safa. Ukamukwapula sikuti afa. Koma zitengeranso kuti wakwapula saziurani. Todziwa masiku ano pali maufulu ambiri ukamenya mwana akakunenerani wayengatere. Koma mkholo limene limakonda mwana wake limayenera kumulanga. Chilango sichibwere foti mwanayo mudana naye koma chilango chimabwere foti mwanayo mukonda. Ndakuruza kunena kuti ife tikafuna kuti mwana wathu akhale mwana wabwino timuphunzitse timulange azindikire kuti nthawi zina amathola kukwitsa ndipo amayenera kukozedwa. Sanazisire pomwe pa Miyambo chapter 29 verse 15. Buku limene la Miyambo muli malangizo ndithu abwino ambiri. Pa Miyambo 29 verse 15 anapitizanso kamba chimodzi anakamba kuti tchole ndi chidzudzulo zipatsa nzeru koma mwana wolekerera achititsa manyazi amake. Akuti tchole ndi chidzudzulo chimapatsa nzeru. Mwana akamadzudzulidwa, mwana akamalangidwa, akamamenyedwa akuti zimamupatsa nzeru. Amadziwa kuti mawa ngapangaso zanimenya sikula kuti ngapangaso zanimenya. Ndakuti mwana wachoncho amadziwa kuti izi nzoyenera kuchita izi nzosayenera kuchita. Ndi mwana amayenera kuti aphunzitsidwe kuti ukhoza kulakwa ndipo ukhoza kulangidwa ndi mayi ako, ukhoza kulangidwa ndi bambo ako. Nthawi zina mwana amaphunzitsidwa molakwika chifukwa cha mayi amanena kuti dikira akabwera bambo ako aja pamene dzauza adzakumenye. Ndi bambo uja akabwera namene amamenya ndi mwana uja. Ndi mwana uja amambophunzira kuti I think olanga ine ndi bambo eka mayi aya. Ndoti umuphunzitsa mwana ako mazolakwika. Ndi udindo watonse. Pa 2 Timothy chapter 1 verse 5 Paulo mene amalemba m'buku limene lili amulembera Timoteyo anali mwana amene anakula pakati pa agogo ake ndi mayi ake azimayi ndamene anamulera iye. Ndiye tikuona ndithu kuti udindo osamalira okoza uli manja mwa bambo komanso uli manja mwa mayi. Ndiye mwana akalakwa alesani ndi udindo umenewo. Osati ukhanga tukankhizirana wina oneka ngati wabwino ntazina mayi amati kaya ndi winanso ukamamenya mwana uja mayi amati mutiphera mwanayo. Uko ndikuononga uko sikukoza.
Ndeti kuona ndithu kuti udindo uli m'manja mwa makolo onse, mayi komanso bambo, othandizira kuti mwana aongoke, mwana azindikire kuti ichi nchabwino ichi ncholakwika. Chinthu china chimenso chilipo kwambiri cha namba 6 nchakuti aphunzitsidwe kudziwa Mulungu. Buku la Deuteronomy chapter 6 verse 6 and 7 ana Israeli anawuza ndithu kuti anali ndi udindo waukulu ophunzitsa anawo tsiku ndi tsiku. Buku la Deuteronomy chapter 6 pa verse yake ya 6 komanso 7 akunena kuti ndipo mawu awa ndikuwuzani lero azikhala pa mtima panu, ndipo mudziwaphunzitsa mwachangu kwa ana anu ndi kuwalankhula awa pokhala pansi nyumba zanu, ndipo yenda inu mbanjira, ndipo gona inu pansi, ndipo uka inu. Ndipo mudziwamanga pa dzanja panu ngati chizindikiro, ndipo akhale ngati chapaphumi pakati pa maso anu. Mose pamene amawapatsa ana Israeli lamulo akuwuza kuti izizi mawu amene ndikuwuzaniwa muphunzitse ana anu mwachangu, awadziwe. Ndekuti udindo othandizira mwana kuti adziwe Mulungu uli mdindo mwa makolo, mwa mayi zimene taona mwa Timoteyo, mwa makolo ake komanso agogo amayi ake komanso agogo ake. Ndikuti kuona ndithu kuti udindo uli m'manja mwa wina aliyense. Mayi ali ndi udindo, bambo ali ndi udindo othandizira mwana wawo kudziwa Mulungu. Zimakhala zatsoka ngati makolo sapita tchalichi, pamakhalanso kuthekera kuti anawo sapita tchalichi. Siranga mwana akamakula amafuna kuti ophunzitsidwa, ngati palibe omphunzitsa za Mulungu, unfortunately mwananso sadziwa za Mulungu. Ndeti kuona ndithu kuti mwana ali ndi udindo onena kuti amvere kwa makolo ake ali ndi udindo onena amuthandizire mwana uja kuti athe kudziwa lamulo la Mulungu. Chinthu chinanso chimene tikuchipeza makolo akunena kuti makolo adziwe kuti sayenera kukwiyitsa ana awo. Sayenera kukwiyitsa ana awo mosayenera. Buku la Efeso chapter chake cha 6 pa verse yake ya 4 akunena kuti pa Efeso 6 verse 4 akunena kuti ndipo Atate inu musakwiyitsa ana anu, komatu muwalere iwo maleredwe ndi chilangizo cha Ambuye. Akuti Atate muli ndi udindo osakwiyitsa ana anu. Mwana timudzudzule poyenera kumudzudzula, komanso timudzudzule mwa saizi yake. Ngati tikumenya timenyenso mwa saizi yake. Ndakuti tili udindo makolo ophunzitsa mwana wathu kuti adziwe zoyenerera, adziwe zinthu zimene ayenera kuchita, komanso ndi osakwiyitsa mwana wathu. Kuti mwana wathu alakwa kuti timulanga moyenerera, kuti kulanga kwathu nkoyenerera, tikupanga zinthu zoyenerera kapena tupanga zinthu zosayenerera. Ndikuti tikuona ndithu kunena kuti mwana tithe kumudzudzula moyenerera. Chifukwa chake ndi chani? Alipo makolo ena amene mwina mwana walakwa koma kumunena kwakeko zosagwirizana ndi zimene zanenera. Mutu ngati akutakuti mwana wopanda uma mutu iwe, mbuli iwe, kulankhula zambiri. Ndakuti tisatero. Chifukwa zimenezo mamoti tikoze timakhala tikumuononga mwana wathu. Ndakuti tisamukwiyitsayi. Koma ngati akwiye titamudzudzula moyenerera, ngati akwiye koma titamufuna kuti akozeke. Chinthu china cha namba 8 chimene tikuchiona udindo umene ulipo pa makolo pa ana awo ndi chani? Nthawi zina zimatha kuchitika kuti makolo khala abwino koma ana kupulukira. Zimatha kuchitika ndithu. Makolo khala abwino koma ana kupulukira. Timaona buku la 1 Samuel chapter chake cha 2 pamene tikuona pa verse yake ya 12 komanso pa verse yake ya 22. 1 Samuel chapter 2 verse 12. Koma ana a Eli anali oyipa, sanadziwe Yehova. Ambiri Eli tikumudziwa, anali mtumiki ofunikira wa Mulungu, koma kuti ana ake chinachitika cha sanadziwe Yehova, anali opulukira. 22. Pa 22 akunena kuti ndipo Eli anali wokalamba ndithu, namva zonse ana ake anachitira Aisraeli onse, ndi kuti anagona ndi akazi akusonkhana pa khomo la chihema chokumanako. Ana a Eli anapanga zimenezo.
Pokhala kholo nthawi zina zimachitika umatha kuyesetsa amene ungayesetsere. Kuyesetsa kumulangiza mwana wako amene ungayesetsere. Kupanga china ichonse amene ungayesetsere kuti mwana wako akhale olondola. Koma nthawi zina amatha kupulukira ndithu. Chifukwa Satana alipo. Nthawi zina ana amatha kukhala opulukira chifukwa choti makolo sitinayesetse. Koma nthawi zina amatha kukhala opulukira ngakhale makolo tayesetsa. Munthu akakula amapanga chiganizo. Tisayiwale mwana olowerera uja. Anali kuti makolo ake amamukonda, amamusamala, amarani, koma tsiku lina anasankha kuti basi ndiuchoka ndithu ine ndilowera kwanga basi. Nthawi zina zimachitika mwana kupulukira ndithu. Ngakhale tinayesetsa kuti achite chifuniro cha Mulungu. Koma pokhala kholo imafika nthawi yonena kuti kaya mwana zinthu zina agwirizana nazo, kaya mwana zinthu zina sagwirizana nazo. Koma tsopano pokhala kholo umene ukhala ndithu kupanga chiganizo kuti tsopano kuti banja langali ndilowera nalo kuti. Buku la Yoshua chapter 24 verse yake ya 15, Yoshua anapangako chiganizo choterocho. Iye anapanga chiganizo kupangira banja lake lonse. Pali nthawi zina zimene chiganizo ngati chili cholondola pamaso pa Mulungu sizofunsa sozero ayi. Koma kungoti pano tonse tilowera uko. Kamena pano tonse titsatira izi. Chapter 24 pa verse yake 15 akunena kuti ndipo ngati kutumikira Yehova kukuyipirani mudzisankhire lero amene mudzamtumikira kapena milungu imene anayitumikira makolo anu okhala tsidya lija la mtsinje, kapena milungu ya Amori amene mukhala m'dziko lawo. Koma ine ndi apa nyumba yanga tidzatumikira Yehova. Uyu Yoshua amapanga chiganizo kuona Israeli kuti popeza mphuno panga koma ine ndapa banja panga tidzatumikira Yehova basi. Situsinthaso ife tamangika apa basi. Nthawi imafika yakuti mamuna pokhala mutu wa banja amene wapanga chiganizo chimene mkazi ayenera kutsatira, chiganizo chimene ana ayenera kutsatira. Nthawi zina ana amatolera ife tikunalowera uku, koma makhala kholo amati chiganizo ndichi aliyense pano atsatira ise. Njeri kuona ndithu kunena kuti ana ali ndi udindo ophunzira zinthu kwa makolo. Makolo onse ali ndi udindo ophunzira zinthu kwa anawo. Akatero adzapanga banja labwino. Pazakhala mtundu upitirirabe odziwa chifuniro cha Mulungu. Ndetaona ndithu kuti anaso ali ndi udindo, makolo so ali ndi udindo othandizana kuti banja limene lithe kukhala labwino. Izi ndi zinthu zofunikira pa moyo wathu, zofunikira pa makolo onse, zofunikira pa ana onse, kuti aphunzirenso kwa makolo awo, komanso makolo aphunzitse ana awo zinthu zoyenerera. Pa tsiku la lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, tikuperepo kamene amatipatsira ndali longosoka Biblical Studies. Mwina muli ndi funso kapena ndimanga mukugwiza ntchito nambala 0822 766 018. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Koma awili aimamu amuna ikaziu omzimu wakuyera mdaliso mpasetu. Muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Muluzani seawa atati leloli muna kwa tisadamu ndi ava kalelo. Awili aimamu